Tsüngrem dak amangba purtem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. Adianutem, tanü iba mapang tajung nung, asen tianglur Tsüngrem külemtsü koda jangratemtsü. Asenok ajak alima nung alidang, Tsüngremer sentong koba lir ibaji jangja metettsü asoshi, aser pai inyakdaktsünüba koba mapa lir, iba nungji asenok alitsü Tsüngremi tuyu. Iba yongji, Tsüngremi tenüng teta jar, ni na, ni mesükba nung yangludi ta, Tsüngrem pang nungi adokba o agi, aser pa tesüngmangtsü mapa agi asenok pa chirtem lir. Iba mapang tajung nung, amangba purtem, asenok ajak temulungjang nung tiyongyaba, tetsüraba ka bener, iba nikongtsütsü asenok ajaki Tsüngrem külema, Tsüngrem dang sarasadema, Tsüngrem o dang imipdi. Aser tanü asenok den jembitsüba onükji, Yisuji dang tekümzüker. Yisuji dang tekümzüker. Iba onük nung ajemdaktsü asoshi, ni asenok den yangi laishiba tukong kar azünger. Mezüngbuba nung, Ibri tapu 12 tukong 1 nungi 2 tashi. Anungji, mepet tulu agi ama, kuli aika agi asenok meketpang nung, asenoki tenüktangtsü ajak aser sodaka aliba temenen toktsür, asenok tamang tetenzük aser tapensadaktsüba Yisu shibai pei jakdang aliba tepela asoshi, maksü arema kangki timtem aremzüka, Tsüngrem chuba menden taji chilen amen, pa dak repranga asenok jakdang aliba tasemtepba nung taremzük agi asemtepdi. Tanabuba nung, Jungkai Adokba 3:10. Nai kü taremzük o anga benshi nung, koba tatidang alima nung alir ajak dangi tarutsü lir, iba mapang nungji ni na kümzüktsü. Iba mapang nungji ni na kümzüktsü. Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Ibri tapu 12 tukong 1 nungi 2 tashi, Jungkai Adokba tapu 3 tukong 10 nung, asenoki Tsüngrem o jangja jangja dang angashiogo. Asenok mepet tulu agi ama kuli aika agi asenok meketpanga lir. Asenoki tenüktangtsü ajak aser sodaka aliba temenen toktsür, asenok tamang jakdang aliba tepela asoshi, maksü arema, koba Yisui asenok asoshi maksü jenti arema, Tsüngrem chuba menden taji chilen amen, pa dak repranga asenok jakdang aliba tasemtepba nungji taremzük agi asemtepdi ta Tsüngrem o jagi shia lir. Alima nung tekümzük dak pushiba lenmangji jenti dang kar. Nisung ka, koda masü tia agi tonger, lendong timtem ka nung, shirang shikuba, mesüra taküm nung accident, lendong balala ataloker aliba mapang nung, pa mulungjangi la mulungjangi aruba, ajakji ni koda sür kümzüktsü ta asübaji arur. Meimchir, taküm aliba, nüchi kati, alima nung tekümzükdakji kenyongi balaka tongtibang sa bilemer, aser iba tekümzükbaji bushir. Alima nung dang alir asünung, na ya, ni ya, tamanger tajung ka ama, timtem shisabulu tokrong koda masüji dang ajurutsü. Aser iba mapangji asenoki tekümzükdak ka bushir. Tsüngrem o nung shinübaji, Yisuji dang tekümzüker na asoshi, ni asoshi. Asenok akümli piyong, akümli wadang ajak nung asenoki tekümzükdakjia balala ajurutsü akok taküm alidang. Saka tatembang, kechi südir saka tanela tekümzüker ka lir. Ibajibo Yisuji dang lir. Pai kümzüktsü akok, pai asenok dak tekümzüktsü sayutsü, aser ibaji asenoki amangba Tsüngrem lir. Yangi mepet tulu ama, kanga dang pesaprong timtem agi asenok mepet agi sübang amai nungpanger, külen külen mashiba tiatem ajurur. Kuli aika lir idakji, item kulitem jagi asenok meken panger, tenok tangtsü, südak aliba temenentem agi asenok sünger, meimchir dang sür nung, asenoki itemji ajanga moteti, taküm jenjang nung asenoki ajurur. Aser iba la tensa mapang nungji, O Yisu, Khrista Yisu, nai ni kümzükang, na jidang ni asoshi tekümzükera, nai mekümzükterabang ni makaka ta asenok tamanger, tatembangbuba Tsüngrem dak rangloker, Tsüngrem dang ashitsübaji asenok tamanger ka nükjidong aser teinyaktsü rongnung tulutiba lir. Jungkai adokba 3:10 nungja, nai kü taremzükba o anga benshi nung, koba tatidang alima nung alir ajak dangi tarutsü lir. Iba mapang nungji ni na kümzüktsü ta shiba ama, Tsüngremi ashiba, Tsüngremi asenok dak inyakang ta süba teinyaktsü kechi lir. Itemji dang asenoki inyakerbo, Tsüngrem taochi kübok dang asenoki lidi ta sürbo, Tsüngremi asenok kechi sarena nungi kümzüktsü. Timtem aruba mapanga pai asenok kümzüktsü. Aser paji tekümzükera ta asen jakdang, asen kilong nung, asen nalidak, Yisui iba jungkai adokbaji asenok dak sayutsü. Asen meketa, nübur, metemsür madianutem jenti lir. Item dakji timtem jenti ataloker, shisabulu lir. Aser kodang külema lirong nung timtem ataloktir, asenok ajak iba jagi tim atemer. Asen taküm nung kangshir amai, shisabulur amai, koda masü ataloker amai asenoki bilemer. Anungji, iba mepetaki sübangba mapangjia, Yisuji dang asenok asoshi tekümzüker. Lendongtsüdong timtem agi sünga lidanga, paji dang asen asoshi tekümzüker lir. Anungji, Yisu dak asen tenük rangloker, Tsüngrem dak asen tenük rangloker, pa nükjidong tulu dakji asen tenük rangloker, tenangzükba matong tashi, maneni aotsübaji, asenok Christian ka asoshi tenangzükba tulutiba lir. Yisu dak asen tenük rangloker, kechi südir saka Kibubaji dang asenok tapensadaktsür ta shitetba taküm asütsü. Tamangertem shia, tang timtem dak rangloker masü, saka Tsüngrem dak dang rangloker alitsübaji, asenok den item Tsüngrem o yagi ajungshir. Angutsü, tangshitsü makokba Tsüngrem ka lir. Kodang asenoki Johan tapu 14, tukong 8 nungi 10 tashiji asenoki kodang züngdangdir, idakto Philipi Yisu dang asüngdangba o ka angur. Aser iba oji, Kibuba, onok dang Tebuji sayuang, aji agi onok asoshi teperi ta shiangutsü. Yisu Khrista aliba nung kodang liasü, nütsüngtem den pa jajaba mapang, Philipi pa nütsüng nung kati, onok dang nai tebu, tebu ta ashiba, pa ya kü onok dang sayuang. Aser ibaji nai koda onok dang sayudir, onok asoshi teperi ta Philippi Yisu dang kanga dang nendaka asüngdangba Johan tapu 14 nungji asenoki angur. Iba oji angashia Yisu Khristai yamai langzü. Shibai ni nguogo, pai tebu nguogo. Onok dang tebu sayuang ta nai koda ser kü dang ashir? Ni tebu dak lir, aser tebu kü dak lir ta nai tang tashi mamanger no ta Philip dang Khrista Yisui joko na tekümzüker Khrista ne den yur nai iba dakji mamangtsüsa kechiba lir ta. Tebuji kü dak lir aser tebu dakji ni lir, aser Tanela Temeshi ajanga asenok rongnung mapa inyakra ta nai memetet no tang tashi ta asüngdangba. Tenüngsangken 25:15 nungji, kü tenük teti Kibuba dak lir, kechiaser pai dang kü tetsüng nungi agitettsü. Pai dang kü tsüng sang nungi agitettsü. Kü tenük teti Kibuba dak lir, aser kechisarena lendong, aser sang balala nungi pai dang ni kümzüktsü aser agitettsü ta Tenüngsangken zülur jagi, Tenüngsangken 25 nungji jangja jangja dang shia angur. Ajak asoshi tanela tekümtet. Mezüng Peter 1:8 nungi 9 tashi nung, nenoki pa mangu, ajisaka nenoki pa meimer. Nenoki dang pa mangur, saka amanger, mejembiteba tepela agi aser sentsüwangshi agi sünga nenoki pelar. Nenok tamang tatembang oda, nenok tanela tekümtet nenoki ngua lir ta Mezüng Peter tapu 1, tukong 8 aser 9 nungji shia angutsü. Munguaka amangtsüba, alishi agi tenük kuli jangja jangja Tsüngrem noksabaji munguaka, Tsüngrem sentsüwangshi asenoki angur. Pa sayatia mapatem asenoki alima nung pa kuli balala ajanga asenoki angateter. Tamangba ajanga tekümzük angur. Tashi angaba ajanga tekümzük daki anir. Pa ozüng peridaktsüba ajanga asenok tekümzük dak angur. Maneni Johan tapu 20 nungji, tukong 29 nungji Yisui Toma dang ashiba odo asenoki bilemteti. Nai ni angu nung, nai tangbo amanger asü. Saka shiri mangu, ajisaka amangogo parnok tebenlatsü. Toma dang Yisui ashi, kü nütsüng Toma, nai ni tang anguba yong amangogo, saka ano shirnoki mangu, parnoki kanga dang jangratemtsü temoatsü nguogo. Tebenlatsü olura item asoshi, aser item asoshi Tsüngrem sentong tulu lir ta Toma dang Yisu Khrista ya shiba asenoki angur. Tsüngrem ngutettsüsa pushitetba tamang. Tsüngremer tekümzük kübok asenok pa tejak ngutettsüsa tamang aliba yangi asenoki tenzüker kar laishiba nung angur. Mezüngbuba nung, Davidi Tenüngsangken 17:15 nung yamai shia angur. Ni asoshibo, ni asoshibo, temeshiba sempetji ne tejak angutsübaji lir ta shia angutsü. Davidi pa tangatetba ajak agi tanela tetsüraba tulu bener, O Kibuba, ni asoshibo temeshiba sempet tulutibaji ne tejak kenü angutsübaji tekümzüker tejak angutsübaji ni asoshi Tanela tejangraba tulutiba sempetji lir ta shia lir. Yob taküm nung tatalokba jentidang, alima nung tepezük tia tesüngmangtsü pai ajuru, saka pai keni anogo, Yob tapu 19, tukong 25 nungi 27 nungdo yamai shia angutsü. Ni alangzüksang, taküm lir ta ni jangja metet. Ni alangzüksang, taküm lir ta ni jangja metet. Tanabuba nung, aser kümang shizüka oar külen, shi agi masü, ni tanela nung Tsüngrem angutsü. Shi agi masü, iba temang ya süaka, shizüka oaka, ni tanela nung Tsüngrem angutsü. Tasembuba nung, Tsüngremji ainer ka masü ta kü nük agi angutsü. Tsüngremji, tekümzüker Tsüngremji, kodanga danga Yob asoshi ainer masü. Tekümzüker Tsüngrem jagi, pa tanela nung, pa tejak ngua, tekümzüker Tsüngrem ya na ta kuli tejangja angutsü. Iba shimang ya shizüka oaka, iba tanela tejangraba nungji Yobi Tsüngrem dak amang. Aser pai Tsüngrem asoshi jangja jangja dang kuli asübaji, ni alangzüksang, taküm lir ta ni jangja metet ta, tekümzüker Tsüngrem asoshi pai kuli tejangja agüja lir. Adianutem, asenoka koda tekümzüker Tsüngrem ka bushiteta aka sü maka, iba ya kanga dang tongtibang. Nisung ajaki Tsüngrem metet, tamangba yimsü ajak nung Tsüngrem ka lir ta meteta kar. Saka tongtibangtiba teinyaktsü kaji, tekümzüker Tsüngrem jagi na aser ni kümzüka lir mali ibaji kanga dang tongtibang. Ken kaket nung, tenüngsang ken, anü yir oagi ta asüba temenungratsü ken, pa do asenoki ken bilemdangdi. Iba anü yir oagi ta asüba tenüngsang ken to, Virgil B. Brock-i 1936 küm zülu ta otsü jagi ashir. Virgil B. Brock-i 1936 küm iba ken ya zülu ta ashir. Brock asoshi metemer tajung ka liasü. Aser iba metemer tenüngji Horace Burr. Aser iba metemer ya pa asoshi nükpoker. Metemer tajung saka tenük anarbonglai kecha manguba nükpoker ka liasü. Kena anogo parnok ajak tsüküm ka nung mener parnok chiyongtsü asoshi ata aliba mapang, pelateba tsüküm nung mener parnok chiyongtsü mapang ka nung parnok yamai jembiteba liasü. Nikongtsütsü anü taitsü mapang ya nüngjangji reprangangjo. Temenungratsü ka anü aiba mapang ya, asenok nükla dang ya aruagi temenungratsü ka dang, aser asenoki ibaji temenungratsü ka angur ta jembiteba alidang, Horace Burr shiba nükpoker lir pai yamai ashi, ni anü yir oagi tebur tajungji kü tenük agi jangja jangja dang angur. Aser ibaji tanga tenük ka kati angur, alishi tenük agi masü ta iba nükpokeri metemsür dang ashidang, yangi ken zülur tajung Virgil B. Brock temulungjang nung kanga dang kongshi. Aser anü yir oagi alima tajung ka lir ni ta asüba, anü yir oagi kodak lima benzüa, iba tenüngsang ken, ken jangratemtsü tanela ken ya zülua yutsü ta asenoki ken nung jagi angur. Asenoka taküm alidang yasa, tanela tenük lapoker, Tsüngrem dak asüngdanga, Tsüngremi asenok dak kechi akanger, iba tangatetbaji bener. O Tsüngrem, ni alishi tejangraba nung ya masü, saka tanela tejangraba bener. Ni kenü anogo, na tekümzüker Tsüngremji pushia, tanela tenük agi ne dak rangloker. Yisu jidang ni asoshi tekümzüker ta shitettsü ta asenok tanela nung renema tatsü. Mapang tongja tongogo. Pauli tanabuba Korinti 5:1 nung ashiba ama, onok asoshi teka agi meyangluba ki ka, koba teti tatem makai alitsü Tsüngremi onok asoshi kotak nung renemja lir ni ta onoki metet ta shia lir. Tekümzüker Tsüngrem pushitetba tamangbaji ibaji kanga tongtibang. Teka agi meyangluba, alimai penzütsü makokba, alima nung akaba tekolak shisatsü agi rajemtsü makokba, koba tanela tangatetba ka asenok nem agüja lir. Iba jagi, o, ni teka agi meyangluba Tsüngrem kidang alitsüba, Tsüngremer tekümzük ma nung kü taküm, taküm piyong kodanga danga tatem makai temoatsü nung alitsübaji Tsüngremi ni asoshi renemja kar ta asenok tamang agi tekümzüker Tsüngrem pushitsü. Adianutem, alima nung pei senütsü süa jangratema lir ano kotaki aotsü tebilemba ya asenok melenshitsüla. Alima nunga jangratema dang ali, asen senütsü süa dang. Alima nunga pei senütsü süa dang, tazükba kecha makai dang. Kanga dang free life nung lir, kotaki aotsü ta asüba, tanela tangatetba masüba, iba ya asenok nungi piladaktsütsüla. Pei mulung ka agi amangba yimya, keyongi asenok dak nungi indoktsüla. Ne lifestyle baji Tsüngremi magizüker. Kü tebilemba, ni angatetba kinang lifestyle baji Tsüngremi alishibaji magizüker. Anungji tanelai mulungba lifestyle baji kechi, ibaji kanga dang tongtibang. Temeshi Laishiba tetuyuba tejangja meteni kotaki aotsü lenmang maka. Iba Temeshi Laishiba tejangja tetuyuba asenok den nüngdaker. Tamanger ka asoshi, Khrista dak amanger ka asoshi, Yisu jidang tekümzüker ta ashiba nüburtem asoshi, iba Temeshi Laishiba, iba tetuyuba, iba direction ba ya kanga dang tongtibang. Ya meteni, iba tetuyuba meteni asenok kotaki aotsü makok. Tamanger tajung ka asütsü ta decision agibaji, timtem aremtsü ta temulungtetba anogoji lir. Kodang tamanger ka jenjangba ya asenoki asadangdir, paji kodanga danga, sadem sadema maka pei sasa, tazükba tazükba dang, la aser paji kodanga danga pei senütsü masür. Shisa pulu timtem agi sünga lir. Külen külen mashiba jenti agi sünga lir aser pei sasa piji azükdaktsür masü saka Tsüngremi azükdaktsüba nung aotsüsa kümer. Anungji Temeshi Laishiba dak ajemdaker, Yisu, na jidang ni asoshi tekümzüker ta asenoki shitettsü. Tang mapang ya lir. Alima nung atalokba lendongji, yimya sübutsü liba liro dak aketba timtem, tushitem lir ta asenoki tama angateti. Meimchir shinga ya paidoktsü makokba timtem. Shinga ya paidoktsü makok. Timtem paidoktsüsa alima nung shinga danga süteta maka. Timtemji asenok sübutsü. Alima yabo timtem jiang timba sütsü. Aji asenok ajaki meteta kar. Shinga ya meimlar saka odang arur, aser ataloker. Iba yabo kechi südir saka aru langlang. Ali apokdang nungi aküm lir shilem. Ali apokdang nungi, Eden tsüki mapang nungi, na asentsü sena, alima dong, pelema inyaka, kechisar naji atalokerang, na ano tanaben ali akümtsü ta, shia züngzüka yutsüba ama. Ali apokdang nungi aküm lir, shilem lir. Lendong nungi kenyongi jembua lir ta shinga ya meshitettsü. Ajak dang yarur aser iba lendong jagi asenok sünga lir. Saka asenok dak nungi akangba Tsüngremi tongtibang tibaji, Yisu jidang na asoshi tekümzüker sangja ta Tsüngrem o jagi asenok dang metetdaktsür. Tsüngremer yimliji raktepba asenoki pushia, raktepba asenoki tekümzüker pushitsü mapang tajung lir. Iba yongji dang, Isaiah 55:6 nung ashiba ama do, Kibuba ngutettsüsa alidang, pa pushiang, pa anasa alidang, nenoki pa dang jang. Raktepba Kibuba ngutettsüsa alidang, pa pushidi arung. Kibuba tali pushiloka aotsü melena, alima sentsüwang shiang pushiba mapa ya asenok anena tokti arung. Tsüngrem tekümzükdak, ibaji pushiloka aotsü melena, alima sentsüwangshi koba lir, asenoki ibaji tali pembur. Anungji iba la yimya ya indoker, raktepba Tsüngremer tekümzük akümbok nungji asenok alitsübaji asenoki pushidi arung. Tashidak wara aser lendong nungi jembua litettsü asoshi Kibuba atama pushidi arung. Kanga dang shitak. Timtem koda masü, ajak jagi meket panga yur, Tsüngremba jiang asenoki tama südaktsür pushitsübaji kanga dang tongtibang. Yisui ajak abensadaktsür ta tali jangja shidi. Pai ajak abensadaktsür ado. Asenoki temulung makai bilemer dang ashi. Timtem nung alidanga, tushi nung alidanga, shirang vibe nung alidanga, hospital nung mejanger alidanga, kechi tia nung lidir liaka, Yisui ajak abensadaktsütsü, ni kechi tia juria juroka ta asüba tejangrabaji asenok taküm nung jangja shidi arung. Adianutem, kenü anogo alima nung akaba ajak ya süitema aotsü. Asenoki hao ta saka, nunga ta saka, iba lima nung yagibo ajak ya, inyak yim ajak ya, liba lura ajak ya süitema aotsü. Saka Tsüngrem o dangi kodang asenoki meyipdir, Luk tapu 21, tukong 33 nungdo yamai shia lir. Anüng aser alima kübok akaba ajak süitema aotsü. Saka Tsüngrem o kü o kodanga danga mesüitemtsü ta shia lir. Nai iba Tsüngrem o dakji amanger asü? Asenoki iba Tsüngrem o dakji metaloker asü? Tsüngremer yimli, Tsüngremer maongka, Tsüngremer tekümzükjibo kodanga danga süitema maotsü. Pa yimli tamaren kodanga danga süitema maotsü ta Tsüngrem o jagi ashir. Aser alima nung akaba ajak ya samaka, timtemaka, Tsüngrem o kodanga danga süitema maotsü. Tajung majung ajak tatemang kati arutsü. Saka Tsüngremer yimli kodanga danga mesüitemtsü. Anungji kodanga danga süitema maoba, tesüngmangtsü tamaren, jangratemtsü, tekümzüker Tsüngremji asenoki tanü pushidi arung. Isaiah 45:22 nung ashiba ama, kü dak reprangang, aser nenok kümzüka liang. Alima tatembang ajak, kechiyong ni Tsüngrem lir, aser ano tangar shinga mali ta. Tsüngremi tangar Tsüngrem shinga mali agudi, item jagi nenok makümzüktsü ago. Ni dang nenok kümzüktsü. Anungji nenok kü dak dang reprangang. Ni ya dang nenok asoshi tejenoker kümdakjang. Ni Yisu Khrista, taküm aliba Tsüngrem. Yisuji dang nenok asoshi tekümzüker ta nenoki shitetang. Alima nung ya kela, kechisarena, tajung majungna atalokaka, ni pa ya nenoki tang nungi tenzüker. O Yisu, naji dang ozü asoshi tekümzükera ta nenoki shiang ta Tsüngrem o jagi asenok dak metetdaktsür. Anungji adianutem, alima nung akaba ajak ya sütem aoaka, yangi Tsüngrem o, Tsüngremer sentong kodang na sütem maotsü ta. Asenok tebilemtsü khuret jenti agi, mepet agi sübang amai, kuli tamajung jenti agi sünger, asenok jangra metemi liaka, Tsüngrem o jagi ashir, nenoki ni pushiang, aser Khrista Yisuji nenok asoshi tekümzüker kümang ta Tsüngrem o jagi maneni asenok den jembir. Tsüngrem o angashir ajak pai talidang moajang. Asenok den sarasademdi. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, takoksang tianglur Tsüngrem. Na dang ozü asoshi tekümzüker lir. Anungji, alima ya anokshiaka, timtem khuret agi sünga liaka, onoki na dak dang rangloker, aser na nungi dang teyari akiner. Nai jembiang, nai moajang, nai yariang. Ne o tesüngmangtsü asünung, shirnoki ne o angashiogo, parnok kechi tia nung lidir liaka, iba o ya angatettsüsa, nai ne Tanela Temeshi yoka, o tongdarji na sang ni ta. Iba mapang tajung nung, ne kuli süba nung, na tena onok den lidaktsü nung pela süta, ne ka nung dang, ne chirtem ajak bena ya dang sarasademer, Oba Tsüngremi item ajak nung, nai koma koda sa mulunger, yamaji dang sang. Amen.